Hallelujah. Ya vi iane tua nei chai a nei chula ole nei aso ia o saune fo ile tua ia mo lo to so fo mo tacho wola ia o fo lo fam fa chalo fa tu le por kalambe o le Faugagana o le Malo Isaraelu ia te oe ia ile nei lava aso ia vi ia ile li o le nga whaftai le tua i o te mofo nei avanoa tatou te mafutai ia i runga o tatou por kalame pe au ngano le ea ia vi ia ile li malo le folaurangi malo fo soi fo maua ia malo fa totoa ia malo fo ile on sai ia i pa ia malo so tatou tunu pele o Samoa ia iso se 𝚟𝚑𝚘𝚡𝗏𝗏 o lo fa pena na e mapapa au ai so tatou tunu ia vi ia le li ia fa talo fa tu 𝚟𝚒𝚙𝚢𝚑𝚝 ia vi ia le tua me se foi ia o tu umo nei na langi ia New Zealand nei Hawaii o America Australia ia maso se 𝚟𝚑𝚘𝚏𝗏 yo o tu ia le malo se o tatou ala leo pe lava le atunu o lo e au mauma e no foi ia ai a maua ni so taimi le tatou Facebook ia ma le tatou por kalame ia me se foi o le tatou ala leo nei ia o le Global Kingdom TV channel ia o falofa mfaatalofa ia te oe i le nei vaenga o le aso lea le afa le lua i New Zealand nei au kilani ia ro ia le tatou ala leo i o tauhu ia i au kilani New Zealand mauso taimi asi mai ai tatou atunu nei au te roa ia mauso taimi ona e afe mai nei tatou ofisa fasalau ia te se ia lo ma tatou puleanga ia ne sunga le pule ia Pastor Mike Bretta ia a fo ia le tapua inga fatua ia Sarah no fo alo ia me se fo ia o le tamai ane tinu malo fo ia o lo se lua ma tatou li pule ia ile taimi ma le taimi tono tatou ofisa fasalau nei ia vi ia le li ia malo vi ia le tua whaftaitele lo tau lava pale ma lava on sa ia ono nei fo i vai tau sanga ia o mo maru lu ma tau nei ia misalo ia o lo pesi lava le wha mai ia ele ngate ne tunu e whapena fo inisio a tunu ia o lo maua i tala o le o news le taimi mene taimi o fusi tatou tunu o Samoa ia o tatou ia i taimi muli tatou i taimi nga whetala Yesu ia o mai mai o wha mai o mafui e o rolonga tala o taua me whapena ia tatou wha e pe lunga o tatou ulu au tatou iloa ia o lo a ngai mai lava le unga o mea uma ia vi ia le li i whaftai le tua ia i le nei tua la o le aso tatou toi wheiloa i tatou por kalame masani o le tatou por kalame fast fuma le ono le nei o le Faugagana o le Malo Isaraelu tatou le mafuta martina ia o nisi fo tutuangia ia vi ia le li fatalofa mo falofa atu i paanga masani le tatou por kalame e meso le tatou ala leo fatalofa atu ia i tupu matamali maunga titele se ia pa ia maunga iti fatalofa foi o maua inga ia mese foi o le ainga o Yesu ia pa ia o le kalesia nisi foi fai ona mai moa ia ma whaafonga ia ma tatou iei whaatasi por kalame fatalofa atu i le kalesia le li ulfilemu the Prince of Peace e o ti mangele ia vi ia le tua whaaftairo tu talo whaftai tapua inga tamam tina ma tutua mesio loa o le tatou ngā ruenga i le li ia malo lava whaaftai ia vi ia le tua ia whatalofa i tofinga e lima o mea alofa le tua au whai ngā ruenga ia le 5-4 ministry ia whatalofa i apostolo ia o perfecta o whai avangadia a mese o whai whiau ia ma whai a onga tuspa ia whatalofa foi ia iso se tofinga lava ia vi ia le li ia mese lava ia ofo alofa whatalofa atu ia te oe ia i le nei lava i tu waso o le nei aso lulu e vi ia i le tua o le tatou por kalame o le au tatalo ia ona amataina i le tatou por kalame
Hallelujah. Yo vale tua le langi vi yo e whawawau. After I tele lava le tua i le avano mātu to e wheilo ai. Ia ma au tangata le li e meise o paanga masani a le Global Kingdom TV. Na te foi lea whaaftai te ila tau paanga fo ia le Porkalame o le toe o le Faugagana o le Malo Isaraelu. Ia vi ia o e whaavavau, whaaftaitele le avanoa, o e saunia, o le whaitoa matala le atua, ia wala upu ma le Porkalame wa tofaina, taro ia anga leila o fio, so ni mai la o fio le amatanga, anga leila o fio le li lo ngā tonu se o lon whae wina, pai mai le li la o wha unga mane mana, ai me se foi o la o wha malo longa, ia whape nao na macho, fa soa fa tasi ai le i la upu fa manuia yo tangata mai la cho mai moa fa fonga mai le i talo ya ese lo leo ine si o fonga o ngang pa ia o la upu o mana tu sia ma ia i le fa unga ma le mana ia mana o mia ele me fa inga ruenga le i le fa unga lo ngang pa ia fa manuia lo fio ia i lunga o pea ngaru ea ia whapenao na whaawina masauwina i chocho ta mai mamoe ia aru mare mana le ia o atu le tua i talinga o lau whanau mai se fo ia ngoto i fo i loto o lau whanau ia pa ule le ia lau upo se fatu e whai o macho loto ma ele lei ine whapenao na pa u ia lau upo le tua ia whapenao le tua na pala ma ia tupu ma ia fua ma ia mafalale li ia le ngata ina ia mawalunga iso vi inga ia pena ona fa lau tele ai fe au o malo le tua ma tau 𝚟𝚑𝚡𝗏 ia ma tau fa soa no malo ma lau upu ai me se pule anga le ia le malo keriso fa manuia mai lau fio le ia fa mli foi pastor Mike me se foi o Sara ma no fualo ia a me se le ala leo le kalesia foi ia ro fangia lo fio pa no era one freti metise ma no foalo ma le kalesia a me so mato te tai malava a ro fangia le fainga duenga fa ma no foi no ona ia le tinu ia ro fangia lo fio i mato uma a mangalo mato se ia ro fa mai lo fio lo upu ia to ele vi inga fa vau amene ba bene ya vi ile li fa tai le tu tato mafuta o tato Porkalame masani o le Faugagana o le Malo Isaraelu tato tu fai taunga o lunga tato screen o le mo no fai nga tupo e luas furma le valu ale la so o wa fai o vasen tato nei le sa tala no atu ai le fai mo o fai po fa pe fai sa emisia Porkalame le vasen tato nei sa tala no ya 𝚟𝚑𝚍𝚎 ia marvala awale tua ia 𝚟𝚑𝚎 ia mar soifua ngalu ia 𝚟𝚑𝚎 ia mane tangata o 𝚟𝚑𝚎 a ole nei aso ia le ala aso ile foi upe lima o foi pos fulu ngawe lunga tatu screen ia tu singa tatu tu faitau ole Faugagana o le Malo Isaraelu ile nei itu aso o le o tala noa ile so ina o tato Porkalame ile meta ole o le wha manu ianga o le valauina o le wha manu ianga o le valauina po le whiliwhilinga le tua o le ele i o tato ile upo le tua ma le whai tau le upo le tua ma tato wha soa ile upo le tua ile tato Porkalame o le valauina le atua pe ona silafia ina ona toe taulongolongo ma toe whaamanatu atu e winga o tatou Porkalame o le valauina le atua po le whiliwhilinga le atua e sau ma whaamanuianga o le valaau o le valauina la le atua po le tofinga po le whiliwhilinga le atua o le finangalo le o le atua watu mai mo oe mau avala au mai le tua i lo soifua ma lo tangata tusa wa fina ngalo le tua ia te oe wa au mai le tua ia tatou le vala au wino i tatou
Pea whape wala au mai le tua ia te tatou. And then if God calls out, or if God calls us in the ministry, a wala au mai la le tua, wa au mai le finangalo le tua, ia te oe mau, e au mai ai ma le tōwhinga ma le whiriwhiringa, e au mai ai ma le whaamanuianga le tua. Tusala a wala au mai le tua ia te oe mau, e a fi mai ai ma le whaamanuianga le tua, i to tono na wala uina, o to tono na tōwhinga ma na whiriwhiringa. A whiriwhiri la ele atua le tangata. So e ia whiriwhiringa le tangata, e whiriwhiri le tangata. O i la le context o le tusi rena umata tu ua whaitau. Mea peo rena a mata me atpol kala me ina tausanga o tua na iatu. Fa solo me na matanga o nei tausanga. Ele o avesea lava le taulongolongo al pol kala me ma le ele o avesea lava le leo ma le siu fufonga o le tua, ma le ngang pa i o le tua, i le tōwhinga le tua, ma le walawina le tua, le na whai a tā vita, i le vāo tā vita malona tā li o Solomona. Wa menga le la tātu taranoa ai, i le neitu aso e tusai ma le porkalame o le Faugagana, o le Malo, o Isaraelu. So le whamanuianga o le walawina, whamanuianga o le walawina, o i le vāo o le wala awina ma le whaamanuianga. E whaifoi la te le o le keplunga. Nanga yeisi wala awina. E wala awina lo o e le tua ma o e le tua. Ai tātou stai le wala aunga le tua. Straightforward e kau ke wa ai lo i manuia. When God calls us some other times, or some other ministries, or some other callings, meaning people called by God, straight away they will have blessings at the time. Ai le si vala awina le tua, a vala au o le tua ma o le tua, e umi se keimi o whaka amilo, ina i mwhai o na tātou waoa o ina mea umalava, e mawai le manuia o le vala awina. A tātou tara noa tiri fo i me ta o le vala uwina, e vala auro le tua o si tai ka kuwa airo i manuia o le tua, e le ngare pauranga o manuia o le tua sa moa mara whafunga mai, taulongolongo o le polokalame o le Faugagana o le Malo Isaraelu, o le tua o manuia, a mata fo i la ma le tua, e a mata fo i manuia o le tua, e wha wau ma manuia o le tua, e whaai u fo'i ma manuia o le atua. A o le tele la o taimi tangata wala awina, e iai oe iai au. Ke ua e wha fonga mai wha nongolongo tapol kalame, mai wha pēr mai la ia e sole. Ia manguia ali, vai mai ali o lea lava e. Tau pua palua kua o lea lava e kau ongo sai. E ai, o le menga e whai ar tangata, e sa ili le tua pe o tusi le pēr kako whaitau iai, e sa ili le tua, te talo ana pongi, turi vai, whaasanga i le tua, ai ui mai lava whawhita uli, i lo tauso i fua ma le tātou wola, ai awane i ngalo ia te i tātou, a tofo ina i tātou e le tua, whai mai nei o tara tuspa ia, e au mai fo i le tua, male malosi e mawhai ai o na tātou tutu, ma tātou manu malo. A whao so ina whai la tātou e le fili, e te tau lava o ngai ate i tātou le malosi, anga ma le mana, o loa umana tu ina mai e Yesu, le pule ma le mana, e mawhai ai o na tātou tutu, ma tātou whapea tu, Satan, enemy, demons, you have no other. You have no more opportunities. You have no more open doors in me. Wale ko yeso wavangoa, wale ko yeso fai tutoa, ia te oi. Ai te oi ma o de pule na e ma fai o na tātou tutu, ma te e atu. I tonga fiti le anga umalawa le ti apolo. O le whamanuianga la o le bala uwina, le ala tātou tara noa ai. Le lau tango e fai tau atu, ia le fai upo e lima e o le fai upo sfulu,
ia on tātou taratara noa la ia tusai ma tātou taimi ia ua atofaina. Ua moana whai ngā tupu ma tā upo e lua sifunu ma le valu. O le whai upo e lima e o le whai upo e sifunu le lau whai tauina. Whai upo e lima. Ua whiriwhiria foi Solomona lo ua talii a yo ua talii uma a wā ua ina mai a tiau e le alii o a talii e tō tele. E nofo ai i le nofo alii o le Malo le alii e pule ia ia Isaraelu. E poe ono. O whetarai mai foi o ia ia tiau o Solomona lo ua talii e whaia e ia lo ufale ma o ulo toa a wā ua whiriwhiria o ia e au e whai mo ua talii o au foi e whai mona tama. E poe fitu. O te whaamanuia foi lona Malo, o te whatu mawina foi lona Malo e whaavavau. Pe a whai na te whaamalosi e whai a upolo inga mau whaamasinonga e pei ona whai i le asonei. E poe valu. O le nei, o te whai atu ia te o tau i luma o Isaraelu uma, o le whaapotupotonga le lii, o whaafofonga mai foi lo tātou atua, ia o tau tausi masa ili polo inga uma le atua lo o tau tama. Le lii lo o tau atua, ina ia whaipea mo o tau le nei nuu le lei, ma tu atu ma tofio a o tau whanau e whavavau, pe a mawai atu o tau whaipoe iwa. O oe foi Solomona e lo ua talii, nai loa e oe le atua o loutama, ma auna ia te ia ma le loto atoa, ma le loto fia fia, a wā e su e le alii o loto uma, ma ua sila fia o ma fau uma o manatu, a whaia te sa ili atu ia te ia, ona e maua i lea o ia, ai a whaia te tuua o ia, ona tu lafua ina lea o oe e ia e whaavavau, e pasifulu. O le nei ia oe a wā ua whiriwhilia oe e le alii e te whaia le whale e whai mamaru malu, ia whaamalosi ma ia e whaia. Ia whamanuia le atua e wala le whaitawina o na nga fionga pa ia ma ia te ia peano na vi inga nei maso uma e o il whaavavau lava amene. O whamanuianga o le valawina le atua, whaungangana o le Malo Isaraelu, o le valawina e le atua o lona nuu, o na tangata, o Isaraelu, ma ia Abrahamo, Isaako, ma Iakopo, ma tua inga sifuruma le lua, e o mai ai le aso. O le tusi pa ia, o le tusi a le atua, na tusia i le whaalinga le atua, na tusia i le nganga o le atua, na tusia e tangata, o tangata e peia o oe mau, ai na whaatumuina ma wha sofia i le nganga o le atua, na natou tusi ai le tusi lea, na tusi i le whaaunga, na tusi i le whaaunga pa ia, o le tusi na o le tusi pa ia. E le pepelo la le atua ila na upu, o le tusi pa ia, a toa peo na tatou malama iai, e ono sifurma le ono na tusi, tolu sifurma le iwa tusi al whenga tuai, ai lua sifurma le fitu tusi al whenga fau, tolu sifurma le iwa tusi al whenga tuai, e mo Isaraelu, mo le nuu o le atua, o tangata whiriwhilia le atua, o tangata valawina le atua. Dei te ofai mai nisi tangata a whaila o le tuspa ia le whengengi tuai, mo Isaraelu e le au ngana mo tātou. Malawa le whengengi fau e au ngana mo tātou langa whengengi fau o Yesu a toa lava. Mo tangata o nu ese iai oe iai ia. Ai ma whaino whaapea atu ia te oe, ele i whaapea na te ia o na iai lea o le whengainga fau. Remember this, I always say this,
I kako por kalame marchacho wala leo. Ale ai se whenga inga tuai, ele ai se whenga inga fou. Ale ai foi se whenga inga fou, kako ke le iloa sa ai se whenga inga tuai. O le whenga inga tuai la, eu inga whai mai o le whaataata o le mea moni, o le whaataata o le whenga inga fou, o le whaataata o Yesu o le mea moni. Ai ai alon tāua mano nao ngā mo oe maa umai tātou uma. Mafuanga ngā e lainga i le por kalame, o whai loa mai. E le tua o le whaungangana o le Malo Isaraelu o le tutu la au atu o le Malo lea langa ili alu ese le tua malanga polo misi maa whamanguianga maanga forfulanga o lang whamanguianga i le Malo Isaraelu. Nga manitua tu e whamanatu i le ngoi a kopo na mana o le tua e suia le ngoi a kopo ia Isaraelu. Ia iai whaatasi le tua i tu tono ia kopo manga mea umai whai. Yo omai ia i le taimiringi. Tato omai no ia 𝚟𝚑𝚎𝚅 o mai a Solomona. Nela wa iai ia le whaamanuianga lea mo i tātou. Whaamanuianga mua, whai mai ne tāna tuspa ia le whaamanuianga mua, o le wala au wina, ne reso o aku kako po kalame le vasike ngai, o le wala au wina o 𝚟𝚑𝚎, o lau kaimea o kaua, o lau kaimea koko masaa, o lau taimea ke le whaia se whale, whakua whai le taimea o Solomona. Nea. O le whaamanuianga na o le wala au wina, le tangata o Solomona fai mai me mo buanga sa fai po lima fai unga e nofo le nofo ali o le Malo le ali e pule ya Isaraelu. Solomon first blessing is to sit on the throne of the kingdom of the Lord over Israel. O le whamangianga mua ngā le wala wina o Solomona. O ia e nofo i le nofo la li'i o le ali'i. Nei sau i whai upo e lima whai unga. E pule ia Isaraelu. O le whamungianga longa lua. Tau whai upo e ono. Whai mai e whaia e ia le whale mao ulotoa. He is the one who will build my house and my courts. Pamuyanga nung aluar nga. Pamuyanga nung cholu. Faipula vayono. Awawa filifilia o ia ya o e fai mo ua tari. O a ufo e fai mo na tama. For I have chosen him to be my son, and I will be his father. Pamuyanga nung cholu nga. Sa faipue ono. E fai o ia mo watali a o long tama ai fai a o mon tama le tua le fa mungianga no fa e sa fai po fitu o te fa tu ma wina no na Malo e fa va fa mungianga ne an vara winga Solomona le o ke la kuai fe po fitu fa mungianga no fa le I will establish his kingdom forever. O te whaatu ma wina lona Malo e whaavavalu. Ta mungianga nunga lima, whai poe valu. Whai mai, whai pea o tau, pe whai pea mo o tau le nei nuu le lei. E whai mo o tau le nei nuu le lei, whamanguyanga leo le wala wina o Solomona. E la vea kuai ma le whamanguyanga mo le nuu, mo le ele mo le nuu, tangata. Whamai leo le siwa enga le whai poe vanu. Ma tuu atu, ma tofi o a o tau whanau e whaavavau, pe ama vai atu o tau. And pass it on as an inheritance to your descendants forever. Whamai ai. O le whamanguyanga lea, whamanguyanga nunga lima lea. O le wala wina o Solomona. Au sikai ma whaia polo inga mea umalava. Ele ngaka nga whamanguia ai le wala wina o Solomona. Ai manguia i maka ngaka o le wala awinga lea. Tangata o le nu o lea tua. Whamai. O nga whai pea lea mo o toule nei nuu le lei. Bokoe ava ese Isaraelu kai mingi ese akongu. Ai.
ngao ngai 𝚟𝚙𝚢𝚑 le nga kupu e whaaparawe vaso le kausang kia kungi. Ele Europe fisi pasengi o kabai. Nango ole nu ole tu fisi ko kele le kemiringi. Ai le mwhainga koe ava ese wha Malo sia e sisi nguu sisia ko nguu le nu ole tu o kemiringi. Nango le polo misi o wha manguianga. Mai o ngā whai pēr lea mo o tau le nei nuu le lei. Lua i whai upure valu. Ma o tau tui na atu e whai matofi o au tau whanau e whavavau. Pe ama vai atu o tau. Tau whamungianga no ngaongo e maur whai poiva. Mai sa ili atu ia ia te ia. E te maua o ia. If you seek him, he will be found by you. If you seek him, you will be found by you. A e sa ili atu ia te ia e te maua. Mari whamungianga no fitu. Oro i e whai upo sifuru. Oro whamungianga no fitu, whai upo sifuru. Whai mai, ore tangata filifilia. Ore tangata e whaamalosi, ma tangata e tango e whai. Ngalue, whaamalosi ma whai. Lea nā whai mai, o oe Solomona, ia e loa, po filifilia oe le atua, e te whai ale malu maono lotoa, ia e whaamalosi, ma ia e whaia. Aisa, nanga ia i whaamanuianga o le mea tau o le whaamalosi. E i furi whaamanuianga o le mea tau o le whai. Whai. Nanga ngai nino lava tari tuspa ia. I le tusi lava le ese lo fia iai. O le tusi le whaalinga mo mofa i upo e tolu. Amu ia le whaalongo. Amu ia le whai. Ma le tausi upo le neivaloanga. Amu ia le whai tau. Amu ia le whaalongo. Ma le tausi upo le neivaloanga. Awa lata o na po. E iei la whamangianga o me ka o le whaamalosi e whai. Pei nao au, whachachainga pei o au. E iei le whaamanuianga o lau whai tau. E iei le whaamanuianga o lau whaasoa. E iei le whaamanuianga wa a pei o leo ke whaasoa atu ia autou. A le koe whaalongo ia ui le leo au. E whaasoa, whai tau la ma whaasoa, whaalongo i taringa o au. E iei whai la le whaamanuianga pe a alua o e whai. A ngā whai tau la, e ngaka whai kau ne whaamanguianga. A whai kau ma whaalongo. Ia e o kufo i ngā i le levo le whaalongo le whaamanuianga. A whai kau la ma whaalongo ma malo e whai. Wa koa lei ale package o le whamanguianga o le walauina. Lea nei whai ui e whai upo sifuru. O le whaungangana o le Malo Isaraelu. O le tutu la au atu o le polokalame i le neia fiafi. Mo oe maa o mai tatou umanawa. O whamanuianga o le mea tau o le walauina o le tangata. E iai lo walauina, e iai lo walauina. A o le walauina na walea le o tatou taranoa i le tusi le mua no foi ngā tupu e whai poe lusu, tau poe lusu walu, whai mo lima e o se fulu. Le iei vaeanga ia e fitu lea o taranoa atuai. O le whamanuianga lea o le walauina o le tangata o Solomona. O le whamanuianga o le taitai, ma le whamanuianga o tangata e muli atu i le taitainga, pe a whai la tau te iloa le atua. Pe a whai la tau te iloa le atua. Ai loa e Solomona le atua lea o le walauina, le atua o le whaamanuianga, le atua o le folofulanga, le atua o ngā unga tama. Ai loa la o ngā whaasanga i le atua, mai loa na sa ili i le atua, mai loa na wala au atu i le atua, matatalo atu i le atua, ma whaamoe atu i le atua, ma whaalangolango atu i le atua, ma whaatua atu i le atua, ma whaamua le atua, o ngā maua le o le whaamanguianga. Ngana la kako koe o iai,
na tatu watu la ia fa solo atu tatu por kala me lona fa iwina o le memo mo fa mai fa manu yanga na vale a le vala wina Solomona ia fa ma tupo Israel fa mai e no foi le no foali o le malo le ali e pule ya Israel o le to finga le tua o le vala wina le tua ma le filifilinga le tua man tua le o le polomisi le tua fai o ya Abraham fa sawa ela ia ko fa awau le polomisi le tua i tangata o tavita fa mena ina i o le tala po le fitalinga le tua le fai tavita o te fatu ma wina lo no foali e fa va ele pe o saulo ele mana o le tua langa o le tupu mua Isaraelu ngai ai sa mo mana e fa fonga mai tupu mua Israel na ngale masani ata to i le tupu nga kofi la langi ngai le kingo mai le pio e ne fa mai o tupu mua Israelu e masani ata mai tima tupu mua Israelu o saulo i le langi nei al tupu mua Israel o le tua ele mana o le tua fa se tupu aina mana o le no fa se tupu nga ona i waka wa mo ka wa ngau ia nga ona la ia fa la tupu fa ngena le tupu mo o le tupu le tanga tau sau e tupu ang nga maka o le nga ai ka mo su e le history o le tupu le sau nga makua maka o kia fo me nga fa ia sau lo ia ile timing a matang ia ida nga ngofo inga ma le timing a matang ia o ia le atua ai fai uang yana ngofo inga bole sia kuwa wa ese saulo mal fidanga lo le tua meaning wa fa pe nga ku ese saulo le tua manang kai inga manang ngofo inga his leadership and his time while he was reigning as a king of the nation of Israel. He put away his God. Le tua ma le tupu ma fuanga nga inga nga va eser malo aisa nga wa manga op ia tanga tau sau e ava eser le tua o se fafangu maselu ia por kalame mo o ma mai tatu umana ia tatu tu maui le tua sa mo au kau ki kamu fai kau ki o eser ma le tua au kau kamu fai kau ki ava eser le tua ko kusar ka ko bo ese mane tua marka ka ko kam fai ava ese le tua ma ume fai nanga me nga de fie fa manatu tala le tua fai ya kopo la suilo no na suia Isaraelu na winga lo Isaraelu ngana ipe ava kule tua ko kongo o ya kopo va kule tua e mo ma muri va kule tua surrounding o va kule tua e te lua o fatas ia fuanga o mea umalama sa mo marsira mai mo mane fa fonga mai o le tutula au atu le fonga ngana o le malo Isarael to e au mai le tua to e fa sanga ile tua ma au ka ko ke ave se le tua ma tatu fuanga ma tatu por kala me fai na mea umalama tatu te fa ara fe mai fa upule elima fa mai le o ka mo fai tau por fa upule elima ia tatu fa mai ua filifilia foi Solomona lo ua talii ai o ua talii uma a wa fo ina mai ia tia o ele ali o talii e totele dan me wala ngi filifilia Solomona ba nga muri fa po lima e no fo ai ile no fo ali o le malo le ali e pule ia ya Isaraelu e no fo ia no fo ali o le ali ane sawa I fa mai to sit on the throne of the kingdom of the Lord over Israel e ngofo ali I o le ali o le tangata lo Solomona o le tangata o filifilia ma vala wina ele tua ma tofia ele tua mai atali I uma lava o tavita a kango so atali o tavita tono tuspaia ele o ka ua mai tono tuspaia a le history o le tupu le tavita fa mai e luas fulu na tali sfuru iva na tali ina na ola pea malesio na tali ina oti o ititi a fa mai na to tasi alo na fine
ia kwa ia la fine mo le fino tavite ngoia tamara so ia la fino tavite langa ile ia tono le ngafa le ngofo inga tupu a watali I umaia na piki mai ele tangata o Solomona mantua le winga o Solomona ngana I pero le filemu asa fa tali le tua se fa tino le suafa male ngon tamale fa kwa fa le manu manu na le manu manu le tua e ia le filemu tono le nu o le tua inga wo fa le anga le manu manu wale se filemu aisa o pe fo ringa mai e consider la tangata yo le nu o le tua le ia yo le manu manu o le ia le tua va tasi mala cho ai ngo wale se manu manu meaning wale se tua fa kingo mai na ko ila ko amionga wo fau meo mo kupua aulo ma kupua boka bo fau meo fata fai taulanga bo fau wo ifo ye wo fai kupua ese ale o filifili ile mai atali uma vo tavita tanga to Solomon fa me ngofo ali I ole ali e nofo ali I ole ali sa mo mal fa fonga mai na sa o ngal fa manguianga a fai wa vala wina o e te fai matai o lo ainga tai o le kalesia tai o le nu tai o le malo a fai mai o pule o malava mai le atua o tai o malava e to finga le atua a tato loa la le atua po le a lava le vala wina o tato a ka ko loa la le atua a waile nga o le fa le lotu ma fa le nganga o le vala au le atua o le e o ai le to finga o le vala wina o ainga tai inga o ainga o fa potonga o nu o tofi o malava e mai le atua a tato loa la le atua o tato tofinga o na fa tu ma wina le o tato e le atua e fa vavau o lo fa vavau e o maku le o langangi o nga uma le o lo vala winga I mea na vata o le vala wina nanga ile ko ise vala winga e fa tunga mau le winga nga o le fa mangianga o le vala wina I le taimi a toa le filifili ai o e mau ma vala wina I tato e le atua I tato I loa le atua na fa mai fa ngofo o e le atua I le ngofo ali o lona malo fai matupu e pule ya Isaraelu na se tofinga o ia toe ia e loa ma tato I loa na tofi tato e le atua tofi tato e le atua o le fai fe au apostolo fai malia perfecta fai aonga a oa o tia kono fai musika tai matai o le ainga le loa le lei o le tofinga o le vala wina o le menga mai e le atua menga le inga e o ai matai e o foi lo tama te minga matai e lo o tama o vai I Samoa pe masangi o famtala e ngofo lunga ko inga le vaveao o memo failan tatalo tono le tainamu se tulo ai mai sera la sa unse fa moe I le malama o le sita yao pe ui e nofo to ina fa tatalo fa penga ke ro fa penga ia kua a umma na vo Samoa nanga le Samoa nga ke le si la fia le tua e ngofo fa tatalo e au mai le tua mai se pe a sa unge kur ko o mar fuer ka yao e au mai le tua e kur ko o mar fuer Samoa mar fa fonga ma le sila mai moa mai o matai o le tō finga mai le atua ia ka ko loa fo I le atua I le suafa matai ma mea umalava o mea umalava ka ko ke whaia ia ka ko loa I le atua nanga le ngofo inga le o le tō finga le atua o le whamangu yanga le mo Solomona ma le nu o Isaraelu me nonga lua whai mai te whaia le fale ma ulotoa e te whaia lo fale ma o ulotoa Solomona e te whaia lo ufale ma o ulotoa whai mai you are the one or he is the one Solomon is the one who will build my house and my courts a wā wo filifilia o ia e au wo filifilia o ia e au na te whaia le fale na te whaia lo ufale tala rea atua o oe te whaia lo ufale ma o ulotoa o oe te whaia Samoa a whai wala au le tu e te oe se me whai wa e manino mai malama mai mauti noa o oe mo wala wina e le tua e te whaia ia e kangona e whai mari wha maong mai rai risi wha maong ianga nea ne la sau I whai pula vare e ono a wā wa filifilia o ia e au e whai mo ua talii
For I have chosen him to be my son. Fai mo watari. So mona mo fia oe mo fifilia oe fai mo watari. Kei lo e sa mo mane sila mai de Faugagana le Malo le Isaraelu. Oe o le atali o le atua. A taula oe o le atali o le atua po le malafine o le atua. Oe la o le tangata manuia. O le whamanguianga le mea nga. Whamanguianga le mea nga. O le whai o oe maa umatali i maa whawhine o le atua. Ia e mauti noa, whai meni tana tuspa ia. Whai mai, o i lato umalava o e na whaatua tua, matalia o ia mwhaatua tua e non suafa. Na ia watua ia i le manuia, e ta ua i lato o atali i maa whawhine o le atua. O whanau a le atua. O le whamanguianga la, le avea oe maa umatali i o le atua, maa whawhine o le atua. La fai e wala uina oe maa ue le atua. Nea ne usaui. O filifilia foi oe. E fai mo watali. Saura e mane siva e nganga, whai mai a. O au fo e fai ma utama. O au fo e fai mona tama. And I will be his father. Whamanguianga le fai o le atua ma tama o oe. Fai le atua ma utama. Te vala au lo tama. Te rore mena o kamaikiki. I o tama i le whenga tuai le kon. I le concept o le whenga tuai pe o ma sangi o whea tuai. E tau lo le tama o le uro le ainga. Lei umai kunga le ainga. Lei umai tina i represent e maritina. Ke rore mena o le atari. Pon mena o le afine. E always sai pe e fai aso e tama maritina. A fai aso aku i ka mai le karia, ia waru fai aso i kinga, a fai aso ki ngai le karia, waru fai aso i ka ma. Ai dau masangi ta tō ngari i whanau. Pe o le mene o le atali, e pe e ave a nonga loto non tina, e ave fo i le loto non tina, a me o a whawhingi, e ave i le loto tama, e ave fo i loko o a whawhingi i tama, a le sau i whai mai, e fai o e Solomona mo uatari, ai fai au mo utama. Nonga winga, o le ka umai ai, a umma kulo ka vika, se o ongane mo tatu, ai li waku fai mo tatu kukara. A umma tulo ta vita Solomona, wa mo moku le lua father and son, bodily. Le i le kingo ngai, ai ia e mauki ngoa loa, a umma kulolo ka mama ngo fuali ia ma umma ku mane olanga ngi mo vala wina o e chalu atu e no fole no fuali mo le ai laso ka mai le tino a wa ore a fai mau tama ele ngata ile tino a ko mane langi mane ma fau mane loko mane nganga. So I will be your father and you will be my son. Ava ia fa mangu yanga ngo fo inga ka mo o Solomona. Nango minga bole ko yai se father son relationship in this world. Amanga ole tua e fio mai masau ia. E fai matama o le tupu le matama lea. E le ngata i le manga o mia i mea o le tino. A manga o mia fo i me whare nganga. Ma le connection o le langi, ma le lalo langi. Nea. O le avea lau ka kou ma kali i ma whawhingi o le atua. Ma avea le atua ma ka kou ka ma. E le se ka mai whamangu ianga. E alu mai whamangu ianga o le o langa ngai uma. Ai le uma le whamangu ianga o le relationship ma le connection now. If we keep on connecting to God, we will be his children. And he will be our father. Father forever. Father to the fatherless. Father to the lonely. Gangaka lai mafatia. Jangacha lai popoangatia. Jangacha lai mai. Jangacha lai mga umia sosoani. He will be our father forever. Every single time. E avea ile atua maua. Le ngata watua. E avea ile atua mautama. Ne. E afai ka koke. Uskai vala awale atua.
Mai no le se whamangianga le te wina lo malo e whawavau. I will be establish your kingdom forever. Ne o whea koe lisi aso. A saura malo le ngofari e ta vita uma. Sausora monga uma. Uma ko a whai o ranga whawavaunga. E o umainga. Ai wha waua. E o mea kemingi. E o mea kemingi polo misinga le tu. Wale koe hila se kupulanga ngā vai rua lor malo. Sauro. Whai mai no mle tu. De koe iai. Ngā o pare mia ne o kau whai whamakala aku lunga mafuanga risi. Nga le finangalo le tu. Le whaakari ia Isaraelu kemingi. Se isaru lako mesia. A saru lako mesia. Ele ngaka o lako whaola nga. Wale winga lo mesia o le whaola. A resi winga. O le lato wali i o le lato tupu. E nanga whai mai rifesiri ala uri venga whai Yesu. O ngei e koe a fua mai ele malo. O a whea koe a fua mai ele malo. E se now. O le winga kala ngā le uri i ang whai a Yesu. Whai mai, o ngei e koe mai isera mako kupu e whai ere mako malo. Mai lo le Yesu. E le loa au me ngā. E le loa ngā lo kamai loa, ngā lo kamai sirifia. Ale whai mai Yesu. Se longa e a fio mai. Ale u koe mga o le tue koe. Whai o ia matupu o le malo ne. Ai whai Yesu matupu o le malo e whawavau. Le la vea koe ma oe mao kakau ese. Sau risi vai nganga whai mea. O kou ska i kausiporo inga mea umaranga. Whai au o kou. Whai pere ngu ure ma kou ngu. O le ngu ure ngu ure lei. Ara ke mingi le po whai. I le koe mwhai ngā vese se si ngu o Isaraelu. Ska mai ngu ua. Ai ko kongoro ngā kongoro lanulang. Ai inga uma iei malo uma. Aia, whapea mwhai koe whai. Whapea mwhai ngā koe waku a ngisi whai aku i le pare mio Isaraelu le iei ma tangata Isaraelu a. Pe whai mai a Benjamin o le ama kua aku i pomu a ko i le koe fo Isaraelu. E le koe fo. Aisa, nanga rai lunga le whamanguyanga, lunga le forfolanga le tua. Po le aska mai mea ai e le whamanguyanga le tua. Le ase me lea mga ia, le ase mea i kangia e inga i tangata Samoa, a roa i aire atua o le whamanguyanga. E fiu e rue. E le maru e rue. Nanga le whamanguyanga le tua. O le upo le tua. O le whikalinga le tua. O fofonga mai le fofonga le tua. A whaifo e lea mga ia o e tangata, a whaifa kauwa o e masio wolanga, masio wa inga, au ke popole, la iei le tua o whamungianga. Just okay a oe. E whamanguia le tua ki oe, mai ai rea sa, kaurisi a sa. O le are kele o whawhika uri, le are tele o whaingata, le are tele o ruitau, le are tele o tala tangata ia te oe. Kango pea oe au mai le tua e, ki rua ngā lua marua, ma fuka whakasi marua, fiu ka ngaka e whai oe. E ke manguia, aisa, langa ele o se mea o le lalolangi marikingo nginga ki manguia. Nga ke manguia i lea tua. Ki rola whakuanga ki oea ka whasusor whamkau pokaranga. Ko anga i lea kua lea. This is God to us. Ko anga i le upo lea tua. Ko anga e whaile le upo lea tua. Ko anga e whaikau le upo lea tua. Ki loe. E se ar soro mahali e mai au le whamanguianga le upo. Whamanguianga kaka e whaikau whalongo maola le upo. Nena ia ile vaenga nga. Tamene ia nga vakula ia oi. Ne ngure fai ma tofi o lau fanga. Tofi o lau fanga u fa. Se longa umala langi ngai kwa le se Isaraelu re o Isaraelu. Kan kongu e pe kele kan kongu e lau tala se longa umala langi. Langa ele se upua o upo le tua. Pule fai ao pe ke ikare ngu o le tua pe. Langa yana u pele ya u le ngu o le tua. Langa pele ya u le upo le tua ma le tua. E pele ia kia ke fiura e lua e lo kan kongu e lo walofa ia Isaraelu. Le o ke alofa ia Isaraelu e le mafua mai o Isaraelu. Ai mafua mai o ngole tua o Isaraelu manang fulfulanga. Mananga upure. Nanga kako wofo ia Isaraelu kako vavai a mio kanga Isaraelu. On kako ilo ela ia so pe ka confuse er me bota fai mai foi de ida fai mai foi ale ko mai ngi nang ka fasio kanga ka nang ka ile lofo o ka mai ki no if we love God and we understand the word of God, we will love God and love the nation of God and love the people of God. Ai fa pe mai ai fa fe na ko o ka ko foi ka ko de tu ka ko Israel fa le nga tau do le fai un on chachu
a fa meno na ia a fai e ke sa ili ya ke au e ke maua so mo ngane manengu e fa sa ngai sa ili e ngar kai mare kupu ele sa ili ngu in fact a sa ili lunga o sa ili foi lalo a sa ili kai o manguia lalo aisa langa ole kai ingar kai e manguia ai kanga kane follow aku a sa ili lalunga ai wa ko anga foi lalo sa ili ai a fai mai nunga ko anga sa ili ai maua ko e nguma na kalesia ver ka ko fai fe au le o sa ili ya la ka ko ora ka ko ngi vale le fa ko mai ai alunga ia pero wa iso le fai ka ko spa ile ka lo le ngapong ya la ko nga me fa pe dai asa ili nunga e manguia fa mai ata spa e ka fe mai lano manguia le ai e ka fe mai lunga e a fu mai ilunga e a fu mai manguia manguia e le se vai e ka fe aku lalo ya lunga e ka fe mai lunga sa ulano ale so monga ai sa ili le tua e ke mau ai fa meno ne ia ne vai ngai duo maunga fa mai ai ku la fo ia ke ia ona la fo ina le o oe e ia awala ka ke fia sa mo e fa mai le tua ar ke lo ke ku la fo ia le tua ke lo ke la fo ia le tua ka ke le sa ili le tua I know God I have faith in God. Pare kau kira sa ili le tua, kau kira fai aku le tua, kau kira fasiri atu le tua, kau kira kakalo aku le tua. Ada mai. Monga, ai sa ili ke mau. Ai la foi. Vai dei. Kasi lu punga sa wai, ngan sa mo. Ai la foi. So if you seek him, he will be found by you. A fai ki sa ili ke mau ai la foa i la le tu ka ngone le tu tu la foa i oi ko e pe u kia i oi pe a po le mga ia oi si foi nga me ke le nga le mga ia i oi si kai langa ke le o sa ili ka ke le o sa ili le tu aka ko sa ili le tu a kusala pe mga ia ka ko pe ngo fai aku pe le mga ia ka ko ke whaalongo kwa, you feel loved, you feel comforted. Me whaalongo ko, mahawhanga oe. Pore are kene, ke whaalongo kwa na e rufangia oe le ali. Sau lo le ia le vaenga muri rea, whai posi fulu, o le tangacha whiriwhiria sa moa, e maua manguia, o le manguia le pengo whai aku e, o le manguia o le wha malosi, mane manguia o le whai. Manguia o le wha malosi. Man mangui or fai mang puat chala lo china fa umai ka pokalam kada sio kinga fa mai amako wa me fai ka ma fai ai fai na me mau fai wa me ko ka ma fai ai fai tala ne lo ko fa mai wa uma fai una mau fai le ro ko fia uma na fai ona mau fai le ro to fia pe o man fai aku isi me pe wore e ingi me mau mai na fa pe nga fo is e ave me ia mau mai ingi me ave ngi me fo ngani se fa vela ve pe ale mau mai me ai vai na ko mo ke offoso ke offo le ai ke offo le alofo ke offo nga va ku me ai ma se me se fo se al fa mong yang aneng pe fa me lo ma tu fa mong yang le lo ko fia lotto fia pe mi umongo ko fa on ko mawane o loko fia fa malo se fai na ngai fa mong yang or fai fa mong yang or fai kele fa mong yang or fai ala ngor tatu timi wa ai kele fa mong yang or me fai ngai ke sira fia ngai ke lo me umma le olanga ngi re ka fa mtala ya cho le olanga ai ko anga foi lai fai le upo le chu siri akul mong siri akul mong ke lo ela ngol manguia ma fa ita to me se tanga tsamo o le manguia fa le foga va le fo 4 milion o kupe a manguia o konga me va pega manguia pusa apa al manguia le fa mai tara tu spa e si dia kur manguia o le file mu o le loto ale manuia foi mai le tua o sili la vai me uma e manatu e tanga e leo ina yo o to loto o to mo to ma fau ya ke riso Yesu wala o le li o file mu a saule ia Yesu e va kur file mu ya ke oe ke fa longo kwa e manguia no loko
Apo le ale kele o me lo pusa isa mala ka poki me uma lava ai le se file mu. It's a waste of time. Apo le ale yo se me a pe ngalo su ko pusa isa nga fangu vai. Ai ke fa no ko ngang ka pungi ave bai. Praise the name of Jesus. Thank you for the vai. Ai le ka po ai ma vi le li fa tai le tua ka ngora fa kai ka inga nei se me ka fa ka kuspaia. Ke fa longo ko fa nganga o ele upu. Ai nga lue mai le mana ya ke o e fiso soani atu ya choe e ke mo ore manguia o le vala uina e vala au mai ne tua ai amai e manguia ya choe ko anga fa manu se fai lo vala uina nanga le tonu manguia o le tua ai le va ai ngei e ke va ai ngani ai le va ai na nei e ke va ai kaya ai le va ai taya ke va ai masole ai le o va yasole o le masinga fo pare a ngai mai ale tua ya joy o le polomisi le tua I will never leave you nor forsake you but I will be with you always aya oela ma ule tua o le manguia siri nga e manuia ai mea umala o lo to so ifua mo le tatu le li ele tua fa aftai ona la tai ona tua no 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑 fa aftai le tua no la fa unga mana fo I matu mau ya cho ele vi fa manuia 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑 au auna o tamama tina o ainga o le kalesia la cho umala fa manuia o la tatalo fa pito fa manuia le vala wina o Samoa so se tangata vala wina na te sila fia o ele tu na te sa ili atu ya te oe ma fa mua oe ma au mai oe I to tono na valawi fa manuia le tangata ia fa mau ni le tangata ai oe ona ai lea o manuia sili atu fa mangalo se upu se fa manuia le ana leo ya pasta mai Sarah manano fo alo meso le kalesia manuia le tapu inga o matua fa le nganga matua tai o inga e kalesia fa manuia I matou fa manuia pasta mai ke meso foi le atinu ma le polokalame le I o vaenga o tutoyo nei yaso ma nei vayaso fa manuia au nei mavae le fa unga I tono le potu nei ma le fale le nei ma le ala leo au ni mavae lo manuia le fa unga ma le mana le fa linga ma le miti fa manuia lo fiore ia na talo ma le olenga wale ya o Yesu le dei amen after tele mo lo taimi fa manuia te atu le tu ya to ia lo famia o ele tua ma fiso so ni atu le nganga le tua ia te oe ma me uma o lo tu me yaso ma me yaso ia tato fe lo I le lo fole li I le nava yaso fu pe atusa o fuanga ma me uma di fina Malo lo fole tua lo fatere atu ono Yesu le God bless shalom